Apwoyo matek, man en lapwony Simon Peter, akelowu dok yo me aryo ma waromo yubo ki kodi pa obwol. Dong watiyo ki tyen ki popcorn anyogi ma yelo ni. Me acel, lwoko maleng ma okwany cilo cilo ki ngwece, lwok ki pii maleng bene. Kit ma itye neno i cal, in iweko bite i med pa cana aryo me calcium carbonate ki cukari dyewor ba nakanaka. Dong i odiko itiyo kwede. Me adekke dong in icwalo wek otedde maber pi wang dakika 30. Nyo lacen iweko fan kuro kome nyo yamo kuro kome. Me angwen irwako ki i cupa nyo i cupa kongo, cupa soda nyo kadi cupa wa Uganda wa rege ma ilwoko iye maleng iculo wiye ki aluminium foil. Dong inge lacen in icwalogi wek gutedde ki lyeto ma a ki kom pii pi wa dakika 45. Dong me abicelle wan wacwalogi i incubation room i kabedo ma nongo bedo kere wek gin gucak dong kelo komgi kit ma ci nene kwede ni. In myero iket jami eni weng i rekod. Kabedo ma in iketo iye myero obed kabedo ma nongo col col ma nongo ngwec jami peke iye. Iromo tic ki namba cim ma tye tung acuc ma meri me oreny me kubbe kwede dok me cwalo message mogo matino tino. Nyo iromo bene cwalo wa lok ma a i kom platform eni-ni. An apwoyo tutwal medde ki neno subscribing me maro pejwa.